Ekitabo kya Zaaburi eshuura 118 Oku embabazi za Mukama zigumaho ebiro byona. Nimusiime Mukama ahabw'okuba ni murungi, kandi embabazi ze n'ez'ebiro byona. Isiraeli agire ati, Embabazi ze n'ez'ebiro byona. Ab'enju ya Arooni bagire bati, Embabazi ze n'ez'ebiro byona. Abatiina Mukama bagire bati, Embabazi ze n'ez'ebiro byona. Ku naabaire ndi omu busaasi, nkatakira Mukama, Mukama yangarukamu, yanta omu mwanya gugarami. Mukama ari aha rubaju rwangye tinditiina, omuntu naabaasa kungira ata? Mukama ari aha rubaju rwangye kumpwera, n'ahabw'ekyo ndyareeba eki ndikwetengyera abarikuunyanga. Ni kirungi okwesiga Mukama okukira okwesiga abantu, ni kirungi okwesiga Mukama okukira okwesiga abategyeki. Amahanga goona gantangatangire, omu iziina rya Mukama ndyagahwerekyereza. Gantangatangire, buzima gantangatangire, omu iziina rya Mukama ndyagahwerekyereza. Bampumbasi nk'enjoki, nibabuguma nk'omuriro gw'amahwa, omu iziina rya Mukama ndyabahwerekyereza. Baanyohire kungwisa, kwonka Mukama yampwera. Mukama niwe maani gangye n'ekyeshongoro kyangye, kandi ahindukire okujunwa kwangye. Eiraka ry'okushemererwa ahabw'okujunwa nirihurirwa omu mahema g'abahikiriire. Omukono gwa buryo gwa Mukama gukora eby'obumanzi. Omukono gwa buryo gwa Mukama gubangirwe, omukono gwa buryo gwa Mukama gukora eby'obumanzi. Tindifa, kureka ndyagumaho, mmanyise abantu ebi Mukama yaakozire. Mukama akampana munonga, kwonka tarampaireyo ahari rufu. Munyigurire amarembo g'okuhikiirira, ntaahemu, nsiime Mukama. Eri niryo irembo rya Mukama, abahikiriire nibo barirabamu. Ninkusiima ahabw'okuba ongarukiremu, waahinduka okujunwa kwangye. Eibaare eri abombeki baayangire niryo ryahindukire erikuru ery'obuhamizo bw'enju. Ekyo kikaruga ahari Mukama, kandi n'eky'okutangaaza omu maisho gaitu. Eri niryo izooba eri Mukama yaataireho, ka turishemerererwe, turyesiimireho. Ai Mukama, nitukweshengyereza otujune, ai Mukama, nitukweshengyereza otuhe okuhitsya gye ebi turikukora. Orikwija omu iziina rya Mukama aine omugisha. Twabashabira omugisha turi omu nju ya Mukama. Mukama niwe Ruhanga, kandi atujwisize omushana. Mubohese ekitambo emigoye, mukitware aha mahembe g'eitambiro. Niiwe Ruhanga wangye ninkusiima, niiwe Ruhanga wangye ninkuha ekitiinisa. Musiime Mukama, ahabw'okuba ni murungi, kandi embabazi ze n'ez'ebiro n'ebiro.